Hai dolok, phung kaham jotono no, emne dibor songna nai tongkha, wahani ko songna bagwi ready khai nai tongo, ani husband no bazar thangwi pai tongmani, hwnkhe eko mosola rok galogwi paikha. Tabuk songna simi se baki tong sio, hwnkhe alu rinai, alu bo raina khai kho twini twitham. Hwnkhe ulo rinai alu khe mono swkang songwi moji riwi paigana kho. Hwnkhe eko ani mui nai naigana bahai wngkha, kolnani se ujun wngwi tongkha. Hwnkhe ang kolwi naigana tola rok da khamwi thangno. Hwnkhe kolwi ang kholobwi rinai teisa aswk rina ujun wngya kho alu, hwnkhe teisa phuru alu risinai. Mwnwi tongthun, tei kisa pore alu rinai, hwnkhe tabuk khe ang haino hai nai naigana kho. Eko tabuk hwnkhe ang alu risinai, mui mojikha. Kolgana tabuk khe kaham khai mosola phwnangwi, mosola phwnangwi rigana kho. Hwnkhe kolwi mosola phwnang paikha tabuk hwnkhe kholobwi rinai mwnwi tongwrathun. Mo hwnkhe godokni bagwi alu godokno khainai tini, hwnkhe tei waisa suna nangkho, amswk suma bai wngya kho omo, hwnkhe nai tongdi. Ani mangso to muna se nai tongkha, hwnkhe godok mungsa khai khe no chalainai tini. Eko ang bwtwi rikha, tei kisa ri rigana, amswk bai wngglak muna bo nangnai haya da, alu rok bo muna nangnai bwla. Hwnkhe mui kisa kaham khe munani nango, amswk taratari munma bai wngjakya ang. Hwnkhe kisa kolok khai songna nangjago mangso rokno. Tabuk le munsinai, amswk khe le wngsinai haya da, bwtwi rok bo. Belai bangkhe bo thokglak. Hwnkhe amtwi khe to chaya ang, pok pok khainai, eko pok pok songwi thangkha, tabuk hwnkhe ang bono kari sinai, kariwi godok boksanai. Alu boko bai tei alu no godok tini nai naidi, hwnkhe joto manjon rikha ang oro swtwi simi riya kho, hwnkhe tabuk swtwi rinai. Swtwi riwi kisa kolwi rinai, hwnkhe swtwi thupjangyani bagwi tabuk khe mwnwi tongwrathun. Hwnkhe eko ani godok mwnwi tongkha, hwnkhe mai bo sujak he mairung dego dajak yang naro, hwnkhe obo songwi paikha hwnkhe no paikha, hwnkhe ang ri kisa takna nai tongo. Tini hwnkhe ang ri kisa taknai dolok nai tongdi, ri rasonani bagwi 1 month kai thangkha. Rasonai tini khai rasoi de mano saimaya kho, tei hapasa se takna tong suo. Hwnkhe nai tongdi norok, ang rasoi da man, rasoi mankhai ba rasonai, rasoi maya bo kok kwrwi haya da, aswk din no tagwi phaikha, hwnkhe aswk kolokma no tagwi phaikha ba, tei salsa to naisingwi no mano, hwnkhe tagwi mano, tagwi maya ya, hwnkhe hakse ang ani sak kisa chathai wngwi tongo. Kongraini, norok to saimano ang belai kheno kongrai wngo. Wngwi se tong sukha khe kongrai miyani simi lungmani. Hwnkhe hai tei no taknani rasona muchungma bagwi takna nai tongjago. Khatiwi tonikha hwnkhe ba nijino khatijak twi tong haya da, hwnkhe tagwi rasoi paikhe ba nijino chao. Hwnkhe mo tak baikha hwnkhe se ri kutung bo taknani nangsago pala sa. Ang mo rignai no tamo khai taknani puila set takna hinwi uansuk maya. Haino ni tabuk kolok kolok khe taklaiya da. Amo hai khe takna hinwi swngmani se hwnkhe ba. Hwnkhe nai tongdi, ang jephuru rasogo, rasonani swkang ta aphuru phunukgano ba rasoi phano phunukgano ani rignai no naithok na da naithokya norok bo nai tongdi. Hwnkhe je takna muchungnai rok takdi, ang le takna muchungo belai kheno rignai rokno tei khe agini simi tagwi phaima ba. Baksa baksa hwnkhe to takna rwng tongphano se takya pailaio, hwnkhe ang khe paina muchungya rang magna thangjago. Hinkhe ang kisa kosto khaiwi takha hinkhe to onek rang safety wngwi thango haya da ba. Hinkhe aboni bagwi ang tabuk swk jora rignai rikutu set kangsa phano paiya kho, je tongmani ani no, ang je takmani no. Tabuk khe ang tukui musui paiwi mairok chai paikha diboni, hinkhe tabuk khe sairik singwi tongkha, hinkhe. Tei kisa takna tongkho, tabuk hinkhe to nalrok surok baikha hinkhe no paikha tei twngnwi twngtham tagwi nai tongdi bwthaini nal tei o nal tei last o waruk rok takna tongsio, aswk se tongsio hinkhe nai tongdi norok ang nono paiya sak phunuknai. Tabuk hinkhe bwthairok tak paibaikha, bai khe sokogwi mankha. Hinkhe omono dulnani nango, ulo bo teisa taknani phuru khe boro manai haya da khulogwi rohorbaikha hinkhe, hinkhe abono ekhano khaiwi bono bo dulwi mana rwgo. Bo hinkhe bostani swnammani se, kwrwngni bo tongo ani, ang jotono dulwi narwgo. Hinkhe mokolok ya hinkhe kwthwngni mario teibo kwbang hinkha hinkhe ba. Mo hinkhe norokbo swnamdi, je saimaya rok hinkhe ang khe alu bostani se, o alu bosta keseng keseng kwrwi da hinkhe abono no nal swnamo, norokbo swnamdi takthoksugo. Kwchaya kisa phano kwrwngni hinkhe kisa kwchao, sunta rok bwchao hinkhe mo hinkhe sunta bo bwchaya, phele phele wngwi tong bwla takthogo. Hinkhe ang bwthaini nal eko duli paikha, sudu takmani nal simi se tongkho, asol original nal ta haya da, hinkhe mo bo ganai painai tabui kordek gana kha, hinkhe last o phuru phunuk sinai nai tongdi. Tabuk hinkhe eko ang rasoka yaphangni kwcharni rok rana tongkho, nai tongdi. Tabuk khe ang je first takmani gana o raui tongo, obo to last o se rana kwlai thung haya da, hinkhe je buchuk no se first o rana kwlai o, hinkhe kwcharo bo rana tongkho, kwcharo bo ang waruk tago suwi, omo hinkhe tei kolok bara wngya, suwi pura kwthwng bai map khai suwi paio, hinkhe aboni bagwi eko kwcharo waruk takjak norok nukha na. Obo bo rai paikhwna kho. Rai pai baikha hinkhe ang norokno lamwi bo phunukgano soman da wngkha. Hinkhe nana naithokkha norok comment khai sanani ta pokdi. Rignai ang khe belai naithokjagwi tongkha. Norok bo da naithokjak sabaidi. Finally tabuk khe ang phunukgano. Rasui paikha, tabuk lamwi phunukgano. Eko o ri swngma jagano lamwi phunuknai nai naigradi, mida milikha. Ang bo nainai twi norokno bo phunuknai nai naidi. Soman no wngkha measurement khainaimani ekdom tola saka hinkhe onekno sumani belai kheno map bono kwlaikha hinkhe nono bo subjak hai khe phunuknai ko. Nai naidi, abo se kaham khe nukya wngwi tongo nok bisingo ba kuphur bwla, hwnkhe kuphur aswk bwthai sijakya bwla. Kereng kurung wng tongbaikha, haiphano tabuk gana phunukgano norokno ani rignai esi sijakya kuphurni bagwi. Eko chirik pirik wng tongkha. Oh, nang naithoka sabaidi dol rok, ang le naithokjak sukha ani rignai. Norok bo naithokjak hwnkhe comment kaisa khaibaidi. Baire o tabuk hinkhe aro wngwi de nukya hinwi baire lamwi phunukna bagwi twi phaikha. Eko yang twi ukulok twi phunukgano, bwskang twi ukulok twi jotono phunuknai nokno. Naidi ekdom soman no wngkha, kisa phano difference wngliya. Eko abo se kuphur colour bwla baire o phano se kaham khe nukya. Hinkhe kanphuru bo phunuknai, ri kutung takphuru phunuknai, hinkhe nai tongdi pura full video. Last o naithokjakha hwnkhe ba kaisa like ridi, tei share rok bo khaimano norok muchungkha hinkhe. Tola o comment khai sadi, ang le naithokjak sukha, norokno teibo kaham kaham tagwi phunuknai, norok naithokjakha hinkhe ba. Hinkhe aswkno wngsinai tinini bagwi.